Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kamu kejayaan di dalam amalan-amalan kamu yang disukainya, dan semoga kamu memperoleh keridhaannya. Fikirkan dan tekankan kepada pemikiran kamu, serta pahamkanlah apa yang akan aku katakan. Allah yang Maha Tinggi pada permulaannya menciptakan cahaya Muhammad daripada cahaya suci keindahannya. Dalam hadits qudsi dia berfirman, "Aku ciptakan roh Muhammad daripada cahaya wajahku." Ini dinyatakan juga oleh Nabi Muhammad SAW dengan sabdanya, "Mula-mula Allah ciptakan ruhku, dan pada permulaannya diciptakannya ruh sebagai ruh suci. Mula-mula Allah ciptakan kalam, mula-mula Allah ciptakan akal." Apa yang dimaksud sebagai ciptaan permulaan itu ialah ciptaan hakikat kepada Nabi Muhammad SAW, kebenaran tentang Muhammad yang tersembunyi. Dia juga diberi nama yang indah-indah. Dia dinamakan Nur atau cahaya suci karena dia dipersucikan dari kegelapan yang tersembunyi di bawah sifat jalal Allah. Allah yang Maha Tinggi berfirman, "Sesungguhnya telah datang kepada kamu dari Allah cahaya dan kitab yang menerangkan." Dia dinamakan akal yang meliputi akal universal karena dia telah melihat dan mengenal segala-galanya. Dia dinamakan kalam karena dia menyebarkan hikmah dan ilmu, dan juga dia mencurahkan ilmu ke dalam huruf-huruf. Ruh Muhammad adalah zat atau hakikat kepada segala kejadian, permulaan dan kenyataan alam maya. Baginda SAW menyatakan hal ini dengan sabdanya, "Aku daripada Allah dan sekalian yang lain daripadaku." Allah yang Maha Tinggi menciptakan sekalian ruh-ruh daripada ruh Baginda SAW di dalam alam kejadian yang pertama, dalam bentuk yang paling baik. Muhammad adalah nama kepada sekalian kemanusiaan di dalam alam arwah. Dia adalah sumber, asal-usul, dan kediaman bagi sesuatu dan segala-galanya. 4.000 tahun selepas diciptakan cahaya Muhammad, Allah ciptakan arsy daripada cahaya mata Muhammad. Dia ciptakan makhluk yang lain daripada arsy, kemudian dihantarkan ruh-ruh turun kepada peringkat penciptaan yang paling rendah, kepada alam kebendaan, alam jirim, dan badan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kemudian kami turunkan ia kepada peringkat yang paling rendah." Dia hantarkan cahaya itu daripada tempat ia diciptakan, dari alam lahut, yaitu alam kenyataan bagi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi keesaannya, bagi wujud mutlaknya, kepada alam nama-nama ilahi, kenyataan sifat-sifat ilahi, alam bagi akal asbab kepunyaan roh yang meliputi roh universal. Di sana dia dipakaikan roh-roh itu dengan pakaian cahaya. Roh-roh ini dinamakan roh pemerintah. Dengan berpakaian cahaya, mereka turun kepada alam malaikat. Di sana mereka dinamakan roh ruhani. Kemudian diarahkan mereka turun kepada alam kebendaan, alam jirim, air dan api, tanah dan angin, dan mereka menjadi roh manusia. Kemudian daripada dunia ini dia ciptakan tubuh yang berdaging dan berdarah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kemudian kami jadikan kamu, dan kepadanya kamu akan dikembalikan, dan daripadanya kamu akan dibangkitkan sekali lagi." Selepas peringkat-peringkat ini, Allah memerintahkan roh-roh supaya memasuki badan-badan, dan dengan kehendaknya mereka pun masuk. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Maka apabila aku sempurnakan kejadiannya dan aku tiupkan rohku kepadanya, sampai masanya roh-roh itu terikat dengan badan, dengan darah dan daging,
dan lupa kepada asal-usul kejadian dan perjanjian mereka. Mereka lupa tatkala Allah ciptakan mereka pada alam arwah, Dia telah bertanya kepada mereka, "Adakah aku Tuhan kamu?" Mereka telah menjawab, "Ya, Engkau Tuhan kami dan kami menjadi saksinya." Mereka lupa kepada ikrar mereka, mereka lupa kepada asal-usul mereka, lupa juga kepada jalan untuk kembali kepada tempat asal mereka. Tetapi Allah yang Maha Penyayang, Maha Pengampun, sumber kepada segala keselamatan dan pertolongan bagi sekalian hamba-hambanya. Dia mengasihani mereka, lalu Dia hantarkan kitab-kitab suci dan rasul-rasul kepada mereka untuk mengingatkan mereka tentang asal-usul mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan sesungguhnya kami telah utuskan Musa membawa ayat-ayat kami sambil kami mengatakan, hendaklah kamu keluarkan kaum kamu dari kegelapan kepada cahaya terang dan ingatkan mereka kepada hari-hari Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yaitu ingatkan roh-roh tentang hari-hari di mana mereka tidak terpisah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramai-ramai Rasul telah datang ke dunia ini, melaksanakan tugas mereka dan kemudian meninggalkan dunia ini. Tujuan semua itu adalah membawa kepada manusia perutusan, peringatan serta penyadaran manusia dari kelalaian mereka. Tetapi mereka yang mengingatinya, yang kembali kepadanya, manusia yang ingin kembali kepada asal-usul mereka menjadi semakin berkurang dan terus berkurang ditelan zaman. Nabi-nabi terus diutuskan dan perutusan suci berterusan sehingga muncul roh Muhammad yang mulia, yang terakhir di kalangan nabi-nabi yang menyelamatkan manusia daripada kehancuran dan kelalaian. Allah yang Maha Tinggi mengutuskannya untuk membuka mata manusia, yaitu membuka mata hati yang ketiduran. Tujuannya ialah mewujudkan manusia dari kelalaian dan ketidaksadaran dan untuk menyatukan mereka dengan keindahan yang abadi, dengan penyebab, dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Tinggi berfirman, "Katakanlah, inilah jalanku yang aku dan orang-orang yang mengikuti daku kepada Allah dengan pandangan yang jelas." Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam dalam menunjukkan tujuan kita telah bersabda, "Sahabat-sahabatku adalah umpama bintang di langit. Sesiapa daripada mereka yang kamu ikuti, kamu akan temui jalan yang benar." Pandangan yang jelas datangnya daripada mata kepada roh. Mata ini terbuka di dalam jantung hati orang-orang yang hampir dengan Allah, yang menjadi sahabat Allah. Semua ilmu di dalam dunia ini tidak akan mendatangkan pandangan dalam basyirahnya. Seseorang itu memerlukan pengetahuan yang datangnya daripada alam gaib, yang tersembunyi pengetahuannya yang mengalir daripada kesadaran ilahi. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan kami telah ajarkan kepadanya satu ilmu dari sisi kalbi, yaitu ilmu laduni." Apa yang perlu seseorang lakukan ialah mencari orang yang mempunyai pandangan dalam basiroh yang mata hatinya celik. Dan cetusan serta perangsang daripada orang yang seperti ini adalah sangat perlu. Guru yang demikian, yang dapat memupuk pengetahuan orang lain, mestilah seorang yang hampir dengan Allah dan berupaya menyaksikan alam mutlak. Wahai anak-anak Adam, saudara-saudara dan saudari-saudari, bangunlah dan bertaubatlah, karena melalui taubat kamu akan memohon kepada Tuhan agar dikaruniakannya kepada kamu hikmahnya. Berusahalah dan berjuanglah. Allah memerintahkan kamu dalam Al-Quran, dan berlomba-lombalah kepada keampunan Tuhan kamu dan surga yang lebarnya seluas langit dan bumi, yang disediakan untuk orang-orang yang berbakti, yang berderma di waktu senang dan susah, dan menahan marah dan memaafkan manusia, dan Allah kasih kepada mereka yang berbuat kebaikan. Masuklah kepada jalan itu dan bergabunglah dengan kafilah kerohanian untuk kembali kepada Tuhan kamu. Pada satu masa nanti,
jalan tersebut tidak dapat dilalui lagi dan pengembara pada jalan tersebut tidak ada lagi. Kita tidak datang ke bumi ini untuk merusakkan dunia ini. Kita dihantar kemari bukan untuk makan, minum, atau buang kotoran. Roh penghulu kita menyaksikan kita. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam berduka cita melihat keadaan kamu. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam telah mengetahui apa yang akan berlaku kemudian hari apabila Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, duka citaku adalah untuk umat yang aku kasihi yang akan datang kemudian. Apa saja yang datang kepada kamu datang dalam keadaan salah satu bentuk, secara nyata atau tersembunyi. Nyata dalam bentuk peraturan syariat dan tersembunyi dalam bentuk hikmah kebijaksanaan atau ma'rifat. Allah yang Maha Tinggi memerintahkan kita supaya mensejahterakan zahir dengan mematuhi peraturan syariat dan meletakkan batin kita dalam keadaan yang baik dan teratur dengan memperoleh hikmah kebijaksanaan atau ma'rifat. Bila zahir dan batin kita menjadi satu dan hikmah kebijaksanaan atau makrifat dengan peraturan agama syariat bersatu, seorang itu sampai kepada makom yang sebenarnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Dia alirkan dua laut, padahal keduanya bertemu. Antara dua itu ada dinding yang kedua-duanya tidak mampu melewatinya. Kedua-duanya mesti menjadi satu. Kebenaran atau hakikat tidak akan diperoleh dengan hanya menggunakan pengetahuan melalui panca indera dan deria-deria tentang alam kebendaan. Dengan cara tersebut tidak mungkin mencapai matlamat sumber, yaitu zat. Ibadah dan penyembahan memerlukan kedua-duanya, yaitu peraturan syariat dan makrifat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Dalam lain perkataan, mereka diciptakan supaya mengenali daku. Jika seseorang tidak mengenalinya, bagaimana dia boleh memujinya dengan sebenar-benarnya, meminta pertolongannya, dan berkhidmat kepadanya? Makrifat yang diperlukan bagi mengenalinya boleh dicapai dengan menyingkap tabir hitam yang menutupi cermin hati seseorang, mensucikannya sehingga bersih dan mengkilap, sehingga bercahaya. Kemudian perbendaharaan keindahan yang tersembunyi akan memancar pada rahasia cermin hati. Allah yang Maha Tinggi telah berfirman melalui Rasul-Nya, Aku adalah perbendaharaan yang tersembunyi. Aku suka dikenali, lalu aku ciptakan makhluk supaya aku dikenali. Tujuan suci diciptakan manusia ialah supaya mereka mengenali Allah, memperoleh makrifat. Ada dua peringkat makrifat yang suci. Seseorang itu perlu mengenali sifat-sifat Allah dan dalil-dalil yang menjadi kenyataan atau penzahiran bagi sifat-sifat tersebut. Satu lagi ialah mengenali zat Allah. Di dalam mengenali sifat-sifat Allah, manusia secara zahirnya dapat menikmati kedua-duanya, yaitu dunia dan akhirat. Makrifat yang memimpin kepada zat Allah tidak diperoleh dengan diri zahir manusia. Ia terjadi di dalam jiwa atau ruh suci manusia yang berada di dalam dirinya yang zahir ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan kami telah perkuat dia dengan Roh Kudus. Orang yang mengenali zat Allah menemui kuasa ini melalui Roh Kudus yang dikaruniakan kepada mereka. Kedua-dua makrifat tersebut diperoleh dengan hikmah kebijaksanaan yang mempunyai dua aspek. Hikmah kebijaksanaan kerohanian yang di dalam dan pengetahuan zahir tentang benda-benda nyata. Kedua-duanya diperlukan untuk mendapatkan kebaikan Nabi Muhammad SAW. Nabi SAW bersabda, pengetahuan ada dua bagian. Satu pada lidah yang menjadi dalil tentang kewujudan Allah, satu lagi di dalam hati manusia.
Inilah yang diperlukan bagi melaksanakan harapan kita. Pada peringkat permulaannya, seseorang itu memerlukan pengetahuan syariat. Ini memerlukan pendidikan yang mengenalkan dalil-dalil luar tentang zat Allah yang menyata di dalam alam sifat-sifat dan nama-nama ilahi. Apabila bidang ini telah sempurna, sampailah giliran pendidikan kerohanian tentang rahasia-rahasia, di mana seseorang itu masuk ke dalam bidang makrifat yang murni untuk mengetahui yang sebenarnya. Pada peringkat yang pertama, seseorang itu mestilah meninggalkan segala-galanya yang tidak dipersetujui oleh syariat. Kesilapan di dalam melakukan perbuatan yang baik mestilah dihapuskan. Perbuatan yang baik mestilah dilakukan dengan cara yang betul, sebagaimana keperluan pada jalan sufi. Keadaan ini boleh dicapai dengan melatihkan diri dengan melakukan perkara-perkara yang tidak disetujui oleh ego diri sendiri, dan melakukan amalan yang bertentangan dengan kehendak hawa nafsu. Berhati-hatilah di dalam beramal agar amalan yang dilakukan bukan untuk dipertontonkan atau diperdengarkan kepada orang lain. Semuanya mestilah dilakukan semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala demi mencari keridhaannya. Allah berfirman, barang siapa berharap menemui Tuhannya, hendaklah dia mengerjakan amal soleh dan janganlah dia mempersekutukan sesuatu apapun dengan Allah dalam ibadahnya. Apa yang dihuraikan sebagai daerah makrifat itu adalah tahap penghabisan bagi daerah kejadian yang pertama. Ia adalah permulaan dan merupakan rumah yang setiap orang kembali ke sana. Di sanalah roh suci dijadikan. Apa yang dimaksud dengan roh suci adalah roh insan. Ia dijadikan dalam bentuk yang paling baik. Kebenaran atau hakikat tersebut telah ditanam di tengah-tengah hati sebagai amanah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diamanahkan kepada manusia agar disimpan dengan selamat. Ia bangkit dan menyata melalui taubat yang bersungguh-sungguh dan usaha sebenar mempelajari agama. Keindahannya akan memancar ke permukaan apabila seseorang itu mengingat Allah terus-menerus. Mengulangi kalimat la ilaha illallah, pada mulanya kalimat ini diucapkan dengan lidah, bila hati sudah hidup, ia diucapkan di dalam dengan hati. Sufi menggambarkan keadaan kerohanian yang demikian dengan menganggapnya sebagai bayi, yaitu bayi yang lahir dalam hati, dibela dan dibesarkan di sana. Hati memainkan peran seperti ibu, melahirkannya, menyusuinya, memberi makan dan memeliharanya. Jika anak-anak diajarkan kepakaran keduniaan untuk kebaikannya, bayi hati pula diajarkan makrifat rohani. Sebagaimana anak-anak bersih daripada dosa, bayi hati adalah tulen, bebas daripada kelalaian, ego dan ragu-ragu. Kesucian bayi biasanya menyata dalam bentuk zahir yang cantik. Dalam mimpi, kesucian dan ketulenan bayi hati muncul dalam rupa malaikat. Manusia berharap mendapat ganjaran surga sebagai balasan kepada perbuatan baik, tetapi hadiah-hadiah yang didatangi dari surga didatangkan kemari melalui tangan-tangan bayi hati. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dalam kebun-kebun kenikmatan melayani mereka anak-anak muda yang tidak berubah keadaan mereka. Melayani mereka adalah anak-anak muda laksana mutiara yang tersimpan. Mereka adalah anak-anak kepada hati. Menurut yang diilhamkan kepada sufi, dipanggil anak-anak karena keelokan dan ketulenan mereka. Keindahan dan ketulenan mereka menyata dalam kewujudan zahir, dalam darah dan daging, dalam bentuk manusia. Oleh karena keelokan dan kelembutan sifatnya, ia dinamakan anak-anak hati. Tetapi dia adalah manusia sejati yang mampu mengubah bentuk kejadian atau ciptaan karena dia berhubungan erat dengan penciptanya sendiri. Dia adalah wakil sebenar kemanusiaan. Di dalam kesadarannya tidak ada sesuatu, malah dia tidak melihat dirinya sebagai sesuatu. Tiada hijab,
tiada halangan di antara kewujudannya dengan zat Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad SAW menggambarkan suasana demikian sebagaimana sabda baginda SAW. Ada masa aku dengan Allah di mana tiada malaikat yang hampir dan tidak juga nabi yang diutus. Maksud Nabi di sini ialah kewujudan lahiriah yang sementara bagi Rasulullah SAW sendiri. Malaikat yang paling hampir dengan Allah ialah cahaya suci Muhammad SAW. Kejadian pertama dalam suasana kerohanian itu baginda SAW sangat hampir dengan Allah, sehingga wujud zahirnya dan rohnya tidak berkesempatan menghijabkannya dengan Allah. Baginda SAW menggambarkan lagi suasana demikian. Ada surga Allah yang tidak ada makhligai dan taman-taman atau sungai madu dan susu di dalamnya. Surga yang ada di dalamnya seseorang hanya menyaksikan wajah Allah yang maha suci. Allah Subhanahu wa taala berfirman, beberapa muka pada hari itu berseri-seri kepada Tuhannya. Dia memandang. Pada suasana atau makom tersebut, jika seseorang makhluk termasuk malaikat mendekatinya, kewujudan badannya akan terbakar menjadi abu. Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui Rasulnya, jika aku bukakan penutup sifat keperkasaanku dengan bukaan yang sangat sedikit saja, semua akan terbakar sejauh yang dilihat oleh pandanganku. Jibril yang menemani Nabi Muhammad SAW pada malam Mi'raj apabila sampai di Sidratul Muntaha telah mengatakan, jika dia melangkah satu langkah saja lagi, dia akan terbakar menjadi abu. Wallahu a'lam bishawab.